Пӗр кунта ҫеҫ ултӑ ҫул-йӗр аварийӗнче 18 ҫын сусӑрланнӑ, ҫав шутра виҫӗ ача. Иртнӗ талӑк ҫак синкерлӗ пулӑмсемпе палӑрнӑ. Патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, сентябрӗн 26-мӗшӗнче Хыркассинчен инҫех мар Шупашкар ҫулӗ ҫинче Чайка санатори ҫывӑхӗнче пысӑк авари пулса иртнӗ. Унта Тойота Короллӑпа Kia Rio машина ҫапӑннӑ. Ҫавна май икӗ водитель, виҫӗ пассажир тата тӑхӑр уйӑхри ача сусӑрланнӑ. Вӗсене пурне те сыватмӑш учрежденине васкавлӑ пулӑшу машинипе илсе ҫитернӗ, пурте реанимацие лекнӗ. Кунта ӗнтӗ пӑхсассӑн водителӗ машина ҫинче ҫӳрекенни Тойотӑн айӑплӑ пулать. Вӑл хӑйӗн полоса енчен хирӗҫ тухса кайнӑ ҫӗре ҫак автомашинӑпа Шупашкартан тухнӑ автомашина Kia Rio-па ҫакланнӑ ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах интернет-форумсенче тӗрлӗ шӑв-шав пырать. Сӑмахран, пӗрисен шучӗпе ҫул-йӗр правилине пӑсмасӑр пыракан Kia Rio машинӑра видеорегистратор пулни пирки ҫирӗплетекенсем тата айӑпланакан водитель руль умӗнче урӑ пулман текенни те пур. Пӗтӗм аварисенче ҫакланнӑ ҫынсене кам водительсене те ӗнтӗ скорый помощь илсе кайсассӑн медицина учрежденийӗнче вӗсене пурне те анализсене илеҫҫӗ. Анализсем илнӗ тӑрӑх карен паллӑ пулать, кам мӗнле состоянинче ӳсӗр ҫакланнӑ вӗсем, наркотическая пенче пулнӑ. Айӑпланакан руль умӗнче мӗнле тӑрӑмра пулнине медицина пӗтӗмлетӗвӗ ҫирӗплетӗ. Вӑл вара пӗр уйӑх хушши пырӗ. Кашни ҫулах ҫанталӑк улшӑннӑ вӑхӑтра авари йышӗ ӳсет. Халь шӑпах та ҫак тапхӑр. Кӗрхи вӑхӑт кӗҫех пӗрремӗш тӑм ӳкӗ. Ҫавӑнпа инспекторсем ҫул ҫинче тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика.